la inauguración fue en diciembre del 1938. Todo el 9 de julio fue a verla. Estaba lo que le idearon, lo que le hicieron y todo el público contento porque por fin íbamos a tener una pileta. Sobre todo la gente joven. Vamos, ya nos tiramos a esta. Me acuerdo cuando se inauguró vino Marcelo Peralta Ramos, ¿te acordás? Que era el campeón argentino. Gente de afuera que venía a competir. ¿Cómo no iba a ir? Fue todo el pueblo. Y yo era chiquito, que jodía que nos tiraba los pies y nos hundía la pileta. Y yo tenía 12 años. Y yo en esa época tenía 20 y tanto. Podría haber tenido 21 años, 22. La excavación de la pileta se empezó a que don Ramón Porati lo llamó a papá y le dijo, Luis, anda que vos sabés más que yo lo que hay que hacer ahí. Buscar los planos y empezó con las palas a caballo a hacer la excavación de la pileta. La pileta que me metí fue esta, yo pensé la que sabía. Y me cagué todo cuando vi el agua. Me tenía un poco de miedo al agua. Y había algunos que hacían payasadas ahí, como siempre, ¿viste? Pues teníamos un instructor que nos enseñaba a nadar. Un instructor, a la mañana íbamos a las clases que nos daba él. Después de la pileta nos hacía ya meternos en el agua y nos indicaba cómo teníamos que nadar. Hasta que logramos nadar. De acuerdo que íbamos a la pileta con Chela y mi prima y había gente. Y yo era chico. Yo iba a la pileta chica. Gente iba a la parte alta, la pileta donde están los vestuarios y todo, en la parte de arriba había una terraza que actualmente está. Y ahí la gente observaba los torneos. Sí, iba también, yo muchas veces con los chicos, con mis nietos, hasta con mi nieto he ido. Todos los días iba un médico distinto que el club solicitaba. El sello médico, los pies, la boca, todo. Del borde de la pileta, el bañero. La última vez que me tiré, en la plataforma me tiré. Me largué creyendo que era una cosa de nada. Y de golpe me toqué fondo en la pileta. Y del susto que me di, me salvó el bañero. El bañero era idea Tisera, Osvaldo Tisera. Ese fue mi debut de trampolín y de despedida. Y me di tal susto que no subí mala. No fui mala la pileta. El susto que me di.